Public TV kelang arat do-an aphan seme neli ahin pen kardom pajir-iklo. Pini neli ladak nanglitum athengno nangkarjap nangkok ke henlo, jitu la nelitum non rong asor pen seme ithi thini nelitum arju ponpo, lasi non neli arjuji aphrang nanglitum aphan seme neli ahin pen nanglitum aphan lam nangvanpilo, lasi neli men ke Muhiram Teron, neli rong ke dak Japralangso amatlo, lasi ithi thini vet seme nanglitum aphan lam nangpaklang titi. Laso adilong pulotangte chethan damte alam ding-o. Pima pute kedamtang ningkan ko-an ni pen sitame nelitum laso adilong apharman aphan nelitum kachohang chohang dunlo. Lapen ke rat ta chelat tangdetlo apot rat ta chinilo. Lasi kedam kevang kasiksak kadokave barikha ahut punon, ba ningkreng ahut punon ta tovar kave, lang kethe lahai kadokave kedam kasiksak pen nelitum penang an akesung pholo. Lapen ke penang an nelitum chohang chohanglo. Sitame nelitum aphan la kachohang alamthe pen tame nelitum alam nangkarjuje pen, nelitum alam arjudetlo he yo. Lapen amatsi nelitum ladak rat atum ta kasiksak pen amatsi pining an abangke nelitum aningkanvang lasonsi klem ponbomlo, pina bonta me pining abangke nelitum momo dak kethirklungji aphan pu siman nijok pen danglok. Lapen thengpi kadokave nelitum chenamsi, nelitum methang rong pensi klemlo. Nelitum keduk kelak rong pina apotsi, idon pen 100, 200, 500 lapu along an chirungsi laso tovar kemonai aphan nelitum chesiklo. Monai ta monailo. Non abangke nelitum laso tovar monai pen pini an abangke kepatang arni anlo. Ante labangso adilong kachehelat mate labangso tovar kachehelat ke rong ko-an bak doji? So rong, so tovar kachehelat, rong kachehelat, rong asor pulotangte kom se kom rong 10 bak amonit ba rong 70, 80 bak amonit kedoji. Doji. Mala an bak doji nelitum kachehelat. Oh, ante bangso school tho la jitu bangso tovar ke school student atum ini ke chehelat abang do ma ave? Lake rong 70, 80 atum kachehelat atovar tangdetlo apot. Lasi school osomar tame kaike ta kedam kevang, barikha chalap sitame ningkreng ningthi pu tame lasi dam vanglo. Osomar atum aduk kedo renti kedam kevang pen danglok. Nelitum chijinso meme theklongsi. Aningkan ningkan ta nelitum ajakong pen rong pen cherap chirisi pu monai bomlo. Lasi pining thos tame nelitum kachepaduk pensi badu sorkar aphan chokha kepin pen nelitum la rong tebok tarai atum chirungsi klemdetlo. Ante labangso atovar aphan, adilong aphanlo, karvar aphanlo, kadokave pen 2 ne 3 ne ke tender nanglelo. Tender nangle pen komane atum photo pen itulipo, chodet itikpo, ko-an ahoklo? Laso alamthe abangke neli ta la-an chini unde, bonta me karju karju dunlong. Arleng thidun long hang ke hanglo, tender longlo pu ta ne arjulong. Tame nelitum rong asor pen abangke nelitum lasonsi chinidamlo je akam tangte tik ke nelitum ke sorkar pen nangkeraplo pu ta nelitum chipu-an thekdetlo. La amatsi non an sitame nelitum ke sorkar pen nangrapre det pen ajoinesi nelitum methangsi paduksi klemponlo, lapen ke hala tender kipi atum sitame non puta thangnat ta nangkeklem asai nelitum chetheklongledet lapu simandetlo. Ante jitu dak chairman inut banghini do. Laso chairman atum nanglitum aphan kerapji aphan alanglitum vanglo ma? Chairman atum kevang pu ta neli thekpon longle. Thekpon longle apot ke. Sitame alanglitum rap rapre pu ta rat atumsi chinilo. Ante MAC sitame nanglitum aphan bangso atovar aphan ba dilong aphan sitame nangkechechak ephoi bak dolo ma? Lake rat pen kechethan ateng pulotangte, birta long ateng pute, latum ta nangkechak kechaklo pusitame. Lapusi kedamtang ason thak election si aphrang ahut nangchechakpo, mo election jutdetlo pute kam nangcheklemkledet titi ba kam nangpatangdet titi ason nelitum thekpon longbomlo. Chokpo chorolo. Pen theng chachot rong keja atum hedi. Ma prapjin pen itum sorkar aphan chini asonte mesenpo. Pen council kachari atum hedi, chairman tame vang asonte mesenji. Mate election ta nanglelo. Council election aphrang phrang le lahai nangselam pilap asonte mesen hedi rap atum ta. Lasi neli ahin bang chiningrilo. Tangte labangso non jitu keklem ke lake rat pensi nanglitum keklem adilong lo ke di? Oh, kalang lo, rat pen lo, pini ta penang monit chetong lo. Lasi 200, 300 mane abang do chot bunge lason chule. Lasi lasonsi klem pon bom lo. Ini ke thengpi kenam ko-an bak poisa leji? Mane 370 bak leji bo. Bak doji. An bak do nangji. Anke laso 370 ke non 70 ke. Ake kom nai ta. 250. 400. Oh, 3, 400. Oh, lason lo, lo ya. 400 di. 400 an ke lepo. Oh, 400 pulote athengpi abang ke non abang ke dak kebi 300 bak endetji. Oh, endetji. La, te la total lote penang bak lepo. Di. Anke 200 300 bak ke lerok thai po. Oh, oh. Kalang lo. Kadokave thengpi pini sitame kenam pen saidelo ke. Oh, kalang lo. Ta, chali. Labangso adilong komantu pensi nangtum kekim kecheng lo? Kekim kecheng ke irui bak dolo ho. Laso adilong kekim nangkok athe ke lahelo, lake main road pina. Dak Japrian Ruptali atovar la bujar pen pu Kiling arong, Ronghang arong, Upper Deopani. Chiklo lap lo. Chiklo lap lo, lapen pu rong mi do-olang ho. Sita laso atovar si main road pina amat mane shortcut lo. Sita monit atum mane rong asor batai batai arleng the atum aphan inut banghini aphan chingkilo, sita non pu ta kerap ave. Lasi non adihu abang ke rong asor inut banghini pareng tengsi laso adelong apharman chirungsi, 100, 200 chirungsi pini an ke labangso adelong patang longlo. Tangte ante sorkar pen lo ba council pen kerap thangnat ave ma? Council pen ke mane mane chingkidun tahai lo, sita non pun ta thang kerap ta theklongle la. Theklongle la. Lasi rong asor thurpak si patang nangkok lo, klem nangkok lo. Ante ini adontin si kachirung lo ma, mante keseman keseman atum si pichot, mante? Kachirung adontin pulo sita kipi atum ta dolo, kipipe atum ta dolo, sita non amat ke kipi atum ong-elang, mane 100 mane 200 sita pangrum lap sita 1000 bak, ba 1500 bak si doji, la-an sita chepaduk pensi laso adelong patang lo. Kalang di. Tangte ante la arong ke, ini ke rong ko-an bak doji lapu nathu? Arong ke do, lake pen pulo Jopara to ha. Kone Upper Deopani ta chipla lap lo laso arong ke di. Lasi ini arong ke rong 70 doji, mane 200, 300 bak. Lason ta ahem ke dolo. Ahem aphai abang doji ha. Kalang di. Sitame non pu tame job card pen tame nangle ke la. Oh. Lasi nelitum sorkar aphan chiningri ke lalo. Job card pen nangle asonte rong asor tame school kedam abang tame osomar tame ahot pen ke barikha chala ahot ke do mane inghan dopik ya, tovar hedi. Lasi neli ta alangli mo puson thaksi laso tovar non amat prapjin pen job card tame vang asonte mesenpo. School osomar kedam tame, ba bojar pen idu tame, kopulo barikha aroi, ne bonghom pen le vang tame, angtong tong le vang tame, laso tovar vang nangji abang ke. Anke, kone laso dak ta 3 kilometer, 4 kilometer bak dokok. Anke phureng so-et so-et lo. Kalang di. Osomar ta hedi. Oh, oh, oh. Pusi dovai. Pusi gari auto pini kedam mesen kenangji aphan ke, kecheleng mesen aphan ke job card nangle asonte mesen. Ante tangte laso atovar ke aphrang pen ta gari motor kadokave cheleng bom ma? Aphrang cheleng ta la pini ahut pen la chek kiroi agari ason hedi. Pen mantun de pen thengpi akenang rong asor atum hedi. Hem kekim aphan, laso aphan hedi. Laso aphan van van he. Tame non labangso adak ke vanve ho. Kalang di. Chek pini van lasi. Itum motor le van tame ali vang bihek tema. Lasi labang kenangsot. Laso alamthe lo yo. Kalang di. Lihin van kudam di abang ke. Ta, ta. Pini nanglitum aphan kevan abirta abang ke vansi kangton po-iklo, tumi thakme, kurvangthu, pini nelitum Public TV kelang arat do-an sitame, kisiman jongsi nanglitum nonsi kelang milang pulote nelitum a-channel sitame subscribe pon-iktha, lapen video sitame nelitum a-news aphan ba nelitum abirta aphan sitame nanglitum a-channel, nelitum a-channel aphan sitame nanglitum un-an ke nelitum aphan sitame nang share pipontha. Lapen kadokave atum aphan sitame jongsi nanglitum akimi lang, nelitum a-channel jongsi nanglitum